بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ إن شاء الله في الكور هذا الدوزيام كور اللي هو في شابيتر 2. شابيتر 2 الانتيتي تاعو هو برينسيبال méthode numérique de discrétisation. On commence par une introduction. Le comportement d'un grand nombre de systèmes physiques érigés par des équations aux dérivées partielles. L'étude de ces systèmes nécessite donc la résolution de ces équations. Il existe plusieurs méthodes de résolution de ces équations. Par exemple, la méthode, les méthodes analytiques ou les méthodes numériques. Les méthodes numériques, il y a trois principales méthodes. La méthode des volumes finis, la méthode des éléments finis ou la méthode la méthode des différences finies. Donc, les phénomènes physiques presque sont gouvernés par des équations aux dérivées partielles. Pour résoudre ces équations-là, on utilise des méthodes soit analytiques, soit numériques. Numérique, il y a plusieurs méthodes. La méthode qui m'a dit différence finie, volume fini et éléments finis. Dans ce chapitre-là, dans ce travail-là, nous avons opté pour la méthode de différence finie. Elle a fait ses preuves dans différents domaines de physique, mécanique des fluides, transfert thermique, électromagnétisme, etc. Elle s'applique aux problèmes stationnaires ou non stationnaires, linéaires ou non linéaires. Méthode de différence finie. Méthode de différence finie. La méthode de différence finie est une méthode d'approximation des équations différentielles ou des équations. EDP هي اختصار équation différentielle partielle. Équation différentielle partielle. La méthode consiste donc le principe de la méthode qui est 3, discrétiser la fonction f de x aux différents points mi de coordonnées x espacées d'un pas h égale delta x selon la direction x qui est la fonction x معروف على مجال معين دونك نقسموا المجال هذاك delta x. من بعد خطوة ثانية reformuler les dérivées partielles qui apparaissent dans le DP. Les fonctions dérivées sont approchées en utilisant le développement limité de Taylor de la fonction f au voisinage des points xi. Donc, regarde, la méthode de différence finie, elle se base sur le développement limité de Taylor de la fonction f au voisinage des points xi. Pour la discrétisation, on adopte les notations indicielles dans les cas unidimensionnels suivantes. x toujours هذا هما دونك التعريفات تاعنا x نكتبو x اي و x اي هذا قادر يساوي x 1 زائد اي ناقص 1 في h و h هو لو با هو دلتا x و اف اي اف دو x اي نعبرو عليها ب اف اي برك اف اي بلس 1 كيقولو اف اي بلس هي عبارة عن اف دو x اي بلس h يعني قيمة اف عند x اي زائد دلتا x اللي هو h. La construction du maillage. Le domaine d'étude peut être régulière ou non régulière. Qui veut régulière qui met le carré هذا راهو régulière qui compte non régulière هي حاجة أخرى يعني ما يكونش عنده لا فورم دونك لا فورم تاعو تجي ماهيش uniforme. Dans le cas d'une frontière irrégulière, le maillage devient complexe et difficile à programmer. Dans ce cas, il vaut mieux d'utiliser la méthode des éléments finis. Donc, il connaît la géométrie ou la forme complexe, la méthode préférable, la méthode est la méthode des éléments finis. En résoudant ce qui suit, les problèmes aux limites à domaine régulier, domaine régulier. لأنه في الكل هذا ما نقدروش نشوفوا حاجة أكبر من هذا الشيء. Le maillage régulier est obtenu facilement en choisissant des pas delta x et delta y. Le nombre de points m et n selon x et y est donné par les relations suivantes. m هي le nombre de points اللي نخيروهم في l'axe x وهنا n هي le nombre de points اللي نخيروهم في l'axe y.
دونك ال على دلتا اكس ام تساوي ال على دلتا اكس زائد واحد. ال هو لا لونغور، و هنا اذا كان شفنا هنا دي يقدر يكون هنا لو طون، هنا عبرناه هو لو طون دي على دلتا تي، تلك دي هي لا ديري دي فينومين فيزيك اك ترانزيتوار، يعني اكس هنا وهنا لو طون. Expression des dérivées première et seconde. Dans le maillage générique présenté, on peut écrire les premières dérivées avec une précision au deuxième ordre dans les trois schémas possibles, à savoir différence à droite ou la différence avant. La dérivée de f par rapport à y est f i j plus 1 ناقص f i j على delta y. و la dérivée selon x دي f sur dx. Donc i يتبع x لأنه هذه fonction en fonction de x y f de x y plusieurs variables. Donc ثبتنا ال x ونغيره في ال y، وهنا نثبتوا ال y ونغيره في ال x. f i plus 1 ناقص f i على دلتا x، وهنا j ثابت. ديفيرونس سونتري، ديفيرونس سونتري في حالة y f i j plus 1 ناقص f i j moins 1 على 2 دلتا y. نفس الشيء بدي اف ديرون اف سير ديرون اكس في حالة اكس هي اف اي بليس 1 ناقص اف اي موان 1 على 2 دلتا اكس. ديفيرونس ا غوش ولا نسميوه اريير في حالة الايكغيك اف اي ناقص اف اي جي ناقص اف اي جي موان 1 على دلتا ايكغيك. اف ديرون اف في حالة اكس ديرون اف على ديرون اكس اف اي جي ناقص اف اي موان 1 جي من غير الاكس. الاي تبع الاكس والجي تبع الايكغيك. دونك بنفس الطريقة ليكسبريسيون تاع لا ديريفي اي سيكوند يعني ديرون او كاري اف سير المشتقة الثانية تاع اف بارابور اكس والمشتقة الثانية تاع اف بارابور ايكغيك. لكن نكتبوها بالشكل هذه، نخدموها غير بالديفيرونس سونتري، ما لان هذه هي راح نخدموها ان شاء الله في الكود، ما طرقناش افون اريير ايتترا. خيرنا هي المفضلة هي سونتري، هي بري بريسيس. نحصلوا في اكس نحصلوا عليها بالشكل هذا اف اي موان زا جي ناقص 2 اف زي كذا ايتترا. هذا الكل تحصلنا عليهم من لا سيري دو تايلور. نشوفوا درك ان بتيت اكزومبل على هذا الشيء. En considérant un pas delta x égale 0,1 calculé par un schéma de différence fini en avant, A en avant, B en arrière, C en centré la dérivée première de la fonction f de x égale x carré au point x égale à 2. On va calculer le de troncation pour chaque cas. Dans la fonction donc il y a f égale x carré. Calculer la dérivée الأولى المشتقة الأولى تاع la fonction هذه عند x يساوي 2 مع العلم أن le pas delta x égale 0. Donc la réponse كيفاش نجاوب على هذا السؤال؟ كيفاش نجاوب؟ عندنا x i donc يساوي 2 دلتا x هو 0,1 et f de x i يساوي x i au carré. x i plus 1 يساوي x i زائد دلتا x ويساوي 2.1 لأنه x i 2 donc 2.1. x i moins 1 هي x i ناقص دلتا x تحصل على 1.9. 2 ناقص 0.1 تساوي 1.9. f i تساوي f ل x i هو 2 donc f ل 2 يعني 2 أس 2 هي 4. اف اي بلس 1 هي اف ل اكس اي بلس 1. اكس اي بلس 1 هو 2.1 دونك اف ل 2.1 تخرج 4.41. اف اي موان 1 هي اف دو اكس اي موان 1. اكس اي موان 1 هي 1.9 نتحصل على 0.61 يعني اف دو بريم دو اكس يساوي 2. المشتقة الثانية تاع المشتقة الثانية تاع لا فونكسيون هي 2 يعني كي تشتق المرة الأولى تلقاها 2 إكس وكي تشتق دوزيام فوا تلقاها 2. المشتقة الثالثة تساوي 0. différence première en avant. On a appliqué une différence première en avant. En avant donc il y a f i plus 1 ناقص f i على دلتا x. هنا ما كاينش y هي فونكسيون في الديريكسيون هي x برك. f i plus 1 ناقص f i
اف اي بلس ان واش يساوي لهنا؟ اف اي بلس ان هي 4.41 ناقص اف اي ناقص 4 على دلتا اكس، تخرج لي 4.1. 4 لأن 4.41 ناقص 4 هي 0.41. 0.41 تقسيم دلتا اكس، دلتا اكس هو 0.1 تخرج لي 4.1. ليرور لهنا في الديفيرونس دونك هي هو توجور هو هذه هي لا فورمول تاع ليرور، ناقص دلتا اكس على 2 عاملي في لا ديريفي في لا دوزيام ديريفي تاع لا فونكسيون. دونك دلتا اكس هو 0.1 على 2 عاملي هو 2. لا دوزيام ديريفي هي 2، حطيناها 2 تخرج لي دونك ليرور ناقص 0.1. في الديفيرونس بريمير اون اريال اف اي هي ناقص اف اي موان 1 على دلتا اكس. اف اي هي 4 ناقص اف اي موان 1 هي 3.61. 4 ناقص 3.61 دلتا اكس كذا نتحصل على 3.9. نشوفو هناك ليرور هنا في الحالة في هذه اوناريال هو دلتا اكس على 2 عاملي في لا دوزيام ديريفي. دونك دلتا اكس على بالنا 0.1 على 2 عاملي في لا دوزيام ديريفي هي 2 تخرج لي 0.1. هذا هو ليرور هو 0. ديفيرونس بريمير سونتري راح هو اف اي بلس ان ناقص اف اي موان 1 على 2 دلتا اكس. اف اي بلس ان هي 4.41. اف اي موان 1 هي 3.61. دونك هذه ناقص هذه على دلتا اكس تحصلوا على 4. ليرور شوفوا دلتا هو دلتا اكس فوق هذا عاملي على ديريفي تروازيام، دونك يخرج لي ليرور 0. دونك لا ميثود لا بلي بريسيز هي لا ميثود تاع ديفيرونس بريمير سونتري، هي لا ميور شوا. هنا ختمناها هنا بروسيدير دو ريزوليسيون دي بروبليم اون ليميت. construire le maillage des domaines d'études, transformer le débit et il exprimera sous forme de molécules au schéma numérique de différence finie. Écrire l'équation de différence finie au point d'émaillage ou obtenir le système d'équation algébrique discrète. هذا اللي هو اللي معطينا اكس يساوي بي، هنا ك فوا في يساوي في سي. دونك هذا هو باختصار الكور هذا دوزيام. الكور تاعنا تاع الشابيتر هذا اللي هو برينسيبال ميثود نيميريك ديسيزيون. شفنا دونك هاهم لي برينسيبال ميثود وركزنا على ميثود دو ديفيرونس فيني. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذا الفيديو وبالتوفيق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.